Abakera bari ibigori byumviriye. Mbere rero ibintu bya kera byari bimeze gute? Ibya kera byari None mama, wewe ibintu by'urukundo ubu bibona gute? Ubu abantu bacakundana nka kera? Iby'urukundo uyu urabona kera bara iwawe ndagwambaye nta rusoneshe. Udodo wagwambaye warusonesheje uberewe. Umwaka mwiza rero, vuga ngo umwaka mwiza. Umwaka mwiza, umwaka mushyashya. Yego, turambemo. Turambemo. Mbere nk'ubura wibuka tuzoba tugomba dutange umwaka wa kangahe? Ntabyo nibuka. Aha. Namba ari 2000 na mirongo angahe. Turi ku masaha y'umuhingamo neza na neza, turi mu ntara ya Muramvya muri komine Kiganda, aho rero uwusanzwe aserukira ikigo Inshuti ya Bose yaramukanye urugendo rumushikana ku mutumba wa Matyazo, aho yagiye gutanga ubufasha ku basanzwe bageze mu zabukuru. Aha mubona tugeze, turi neza na neza ku gasantere ka Gatabo, aho yasanzwe yari yapanze gahunda yo kugurira imyambaro igizwe n'ibitenge vyo guha abatamakazi bo kuri uwo mutumba. Usanzwe aserukira association Inshuti ya Bose, nk'uko asanzwe abikora n'ahandi hagiye hatandukanye, iyo hagize ibiringo bikomakomeye nk'ibi bihe vya Noel ndetse no kwitegurira Bonane, yama abikora aho agendera abamugaye canke akagendera abageze mu zabukuru. Yagize urugendo rurerure n'amaguru kugira ngo ashobore gushikira abo yari aramutse agiye gufasha. Nk'uko mubibona, rwabaye urugendo rutoroshe kuko rimwe na rimwe n'imvura yacishamwo ikagwa. Yagize urugendo rurerure n'amaguru kubera ko aho yari aramutse agiye imodoka itashobora kuhashika. Iruhande yo gutanga ibitenge ku bageze mu zabukuru b'abatamakazi bo ku mutumba wa Matyazo, yabaha n'udufaranga twabafasha kwitegurira umunsi mukuru wa Bonane. Reka tubahe akaryo ko gukurikirana neza n'ikiyago bagiye baragirana ndetse n'ukuntu bakiriye iyo mfashanyo. Reka tubaramutse rero. Jewe ku mazina banyita Shimimana Nestor, sanzwe mvuka aha nyene kuri uyu musozi, aha nyene nyuma gatoya. Aha ni ku musozi wa Matyazo, komine Kiganda, intara ya Muramvya. Nkuko mubibona, uyu turi kumwe rero ni mama wanje agira gatatu. Uyu ni mama wanje agira gatatu. Nafise mama amvyara mu nda, nkagira na mama yanyakiriye hajya. Urumva umuvyeyi agiye kwibaruka, kera ibitaro bitaragwira. Mama rero uwo nawe yaciye aba mama wanje agira kabiri. Ubu nawe ni mama yahora ngaburira kera rero. Urabizi mama yari afise abana benshi, twari benshi rero, iyo twariye simpage. Mama, urabizi na cyane. Urabyibuka? Nta kibazo. Mama, mbwira ko ubyibuka, urabyibuka ko ahora ungaburira? Ndabyibuka n'ukuri. Eh? Egome. Nyewe. Urazi yuko mwakundana na Shimirimana Eliana w'iwanje. Yego. Ego basi. Nivyo. None tubwire, mbega burya witwa gute? Jewe ndi Murigo Dominika. Sa? Dominika, ndi Murigo. Ah, uruki uri muriko. Ndabizi ko ariko banyise. Urazi iyo biba bishoboka mba naragikuyeko. Banyise izina ribi ry'urusaku rwo mukuri. None Oya. ntibikunda ko umuntu akikurako. Ariko ivyo arivyo byose ntibakwise izina ry'urusaka, ahubwo wowe wavyibagiye. Bakwise ndi mu rugo. Ndi mu rugo. Muganda. Wumva none, Urumva kuri karangamuntu hariko ndi mu bandi. Ah, ndi mu bandi. Waciye uhindura. Eka, ngira nibo bavyihinduriye abo nandikishije ko karangamuntu imuramvya. None mama wawe urageze umubaza uti ndekwe ko banyise ndi muri? Abakera bari ibigori byumviriye. Mbere rero ibintu vya kera vyari bimeze gute? Ibya kera byari bibi. Urabona bita ibizina by'urusakusaku. Kandi jewe mubo tuvukana bose ivyo bise izina rya nyuma. Wewe bakwise iryo zina, bari barayatonetse amazina ku rupapuro kugira ngo umwe baza baramwita hanyuma wewe bacaguha irya nyuma. Bampaye ribi. Kubera iki baguhaye Muga ribi? nta ngorane, kazima nkiriho ryankudiye. None harya ufite imyaka ingahe? Yo, imyaka wongere ntangure uwa 72. 72? None ko ari mikeya kandi mbona umenga Yo. turara hari Reka, yindi. Ibi turimo. Ubu uya. Ariko Serafina ngo afite 95, niko mbona umenga ni bakiri None muto. ko akiri muto ga muntu. Ahubwo yariye neza. Urumva nta munyitwarariko yagize. None rero mama, je ngomba umbwire, hajyaye urabona ko naho uranza ukangaburira. No musi urabizi yuko wewe uri mama wanje agira gatatu, mbeho. Ntivyagushavuje ko nagize wa gatatu? Noshavura? Mukama w'ikigo, noshavura gute? Ukavuga uti nanjye nawe kwitwa mama wa mbere canke wa kabiri. Oya, nta ngorane n'ukuri. Naho yoba uwa kane, nta kibazo. Eka. Nzobategeka Noshavura kunyemera. gute? Hu, ubugene nyene unyitwararika. Ha. Eka, sinoshavura mukuri. None urumva igituma ndakwitwararika nuko nawe wahora unyitwararika kera. Nta Mbe kibazo. burya iyo nje ngaha aye hajya kera wabona naranza buhoro buhoro nyene, nkaza hajya nyene uhishije, nkaza buke buke, nje ndavuga ngo nahenze kubaramutsa, ntibyakubabaza none? Ntibyambabaza, ushima bitambabaza. Ntubona ubu papa wawe nasanze ari umusore w'umuyabaga. Uyu twarakundana, akanzanira n'amavuta y'inka. Urazi kwa sogokuru wiwe hari inka, tukayarya, tugasangira, tukayaga neza. Icyuma cy'inzoga akazana tukakinywa, tugaheza rero agataha, nanjye nkagumaho. Burya rero umuryango w'urukundo wavuye kuri uyu papa wawe, uraduga ni ku bana yabyaye. Urabona turi umwe. Nze ndinde mva ata muntu n'umwe ducanyemo. Ego, none mama, wewe ibintu by'urukundo ubu bibona gute? Ubu abantu bacakundana nka kera? Iby'urukundo, uyu urabona kera barakundana mu byo baronka bafise. Ubu nyene ntimwokwankana n'umuntu naho muba atacyo muhana, ntacyo womwangira n'ukuri. Eka, je honyene umpaye mahoro ukampa gake, manzi ko uri umukunzi None kubera wawe. iki jewe nje imisi yose wacungaburira kwa kubera iki? None ntakugaburira usanze bihiye? Nari guca dufatana nshimira Imana biwanje, tugatetagura isahani ugiye. Ibyo ntibyo bari biri. Ubu rero uno munsi rero je nanje naje nkugemuriye, eh? Yego. Mbeho, ndaguhe wirabire nga mbwo ntibabintwaye se? Yego, bicisha nabo bitwara. Murabona turangana mwezo bahaye. Oya, mama, urumva rero ikorere yo mama, wirabiraba ntabwo bisa. Imana ishimwe. Ya Bikira Mariya mama, eh? Kwega urabe kwega. None. Sawa, eh? Yewe, zirongera imigisha myinshi. Yemwe, urakoze, Imana iguhezagire nk'uko Kandi ni runini. yaguhezagiye. Uzoca ruguru usaka. Ndarubona n'ukuri. Wabonye rero? Ha. Ubona gute? Iwawe ndagwambaye narusoneshe. Uzoze wagwambaye warusonesheje uberewe, eh? Umwaka mwiza rero, vuga ngo umwaka mwiza. Umwaka mwiza. Umwaka mushyashya. Yego, turambemo. Turambemo. Mbe nk'ubura wibuka tuzoba tugomba dutanga umwaka wa kangahe? Ntabyo nibuka. Aha. Namba ari 2020 angahe? Ngo ni wa kangahe? Wa 2021. Ah, Yo nagire ngire ngo wa 2022. Kubera namusopye ko urabona yuko arico gituma ncenza ngaha. Nico gituma uja. Mama, none rero mama, urabona rero iki gitenge, uno musi sije nakugurira, urazi ko mpanda kugurira, sivyo none? Yego. Uno musi uguriwe n'ishami ryitwa Inshuti ya Bose, urabizi? Urabizi? Ishyirahamwe ry'Inshuti ya Bose. None si hamwe nyene ukorera? Hamwe nkorera. Yego, birakoze. Ni ukuri, Imana ibahezagire. Basha, ibahezagire rwose, naho bivuye ibi bintu bihongera imigisha myinshi, umutima w'urukundo urambe. Yego. Urakoze cyane. None mama, Sa? mu bisanzwe urabona yuko nahora nza ngaha aye nje kukugemurira. Yego, wama wangemuriye n'ukuri. Kugemurira, ariko uno munsi nabonye mu Nshuti bose bariko baragira ibitenge baha batamba n'abatambakazi, ndavuga nti nanjye ndafise ba mama banje, mubanza kumpa nanjye ivyo wanje ndabashira. None Inshuti ya Bose bishimira gute? Yo, je ndashimye, ndishimirije, ahubwo aho nshimira mu mutima burya ntiwohabona. Wambwiye ngo Nukuri. urusengera mama. Nashimye. Urusengera gute? Aho wenda gusengera kugira Imana iguhangaze. Ni ukuri, uwo muduga wamugenderamwo, uwugenderemwo neza n'umuryango wawe wo mu nzu, kugira ngo ntutsitare, ntugwe, nta n'isanganya ntirikuzeko. Mama, urumva Urambe, wirambire urabona mu yuko Mana. wewe igituma dukundana cyane na gose ni ukubera wahora ungaburira nkiri mutoyi, nkiri akana kangana nko muri abaye, nkaza kurya iwawe Erega. ukabiba. None abandi bantu nk'abavyeyi bakiri bato. Wobahanura iki ku bijanye no mu kibano? Urabona ko wangaburira, urumva ataco dupfana, mugabo ukangaburira ukavuga uti ni umwana w'umubanyi, nkaza wawe ukangaburira, uravyumva? None abavyeyi bubu nk'abaruku ubu b'abagore bacu turabona tukiri bato, wobahanura iki ku bijanye n'abana mu kibano? Burya rero hako wima ibyo kurya umwana akiri muto, utuma ubyima ukuze, kuko umwana akiri muto ntuba uzi iherezo ry'iwe. Wewe iherezo ry'iwawe ntaryo narinzi. Iby'ukuri indya ntazo nari gushobora kukwima, kuko n'ubutoba. Mama, ndibuka ikintu jewe wampanuye. Urabona hari umunsi, sinzi ko kubyibuka, mugabo reka ndakwibutsa aho umunsi twari twashwanye na papa. Rero urumva dushwanye, uca urampamagara urampanura, urabyibuka? Aho sindavyibuka. Warampanura uti umwana agomba kuba abavyeyi, genda wihangane navyo bitagenda neza, ati ko Imana izogira neza, urabyibuka? Oya, ubu sindavyibuka mukuri, mugabo urumva uravyibuka. None mama, ncira umugani rero. Umugani? Yego, uzohora. Ukuri ntakubeshya, iby'imigani ntabyo nige. Urabona jewe nakuranye na ba nyokuru, nta migani baducira, twakura uko. None no kuhora usenga ndabizi, hari ibyo babaciramo yo muri Bibiliya, nciraho muri Bibiliya Imigani? Oya, jewe erega jewe urumva ngira ngo mfise ubwenge buke budafata budahamvye. Yego. Yego. None ku bariko batwumviriza, nk'abandi bantu bashobora kuba bafise umutima w'urukundo, canke bo basaba gute bufasha kugira tuze turafashanya twese? Umutima w'urukundo ni mwiza, kandi n'Imana irakunda abantu bakundana, kuko hari abakundana niho Imana ibiri. None urafite amavuta? Yo, oya, sinkugora. Sinkugora, ariho. Yego. Arahari. Ariho. Ah. Ariho, sinkugora. None ko mbona mfise ayo ndya? Yego cyane. Umunsi yaheze, nta kibazo. Uzoca untumako, buca untumako, ntuzuze gutera. Yose nziyizira. Ntihari naho nokugururirwa nkazoza. Yego. None rero mama, urabona rero ngiye kugenda. Yego. Kugenda rero. We kugiye Ngira kugenda. ijambo, yego. Kugiye kugenda. Ni ukuri urakoze. Ugende amahoro. Kandi ushyitse muhira, ndamutse.